Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten şimdi. Bütün bakmıştım. Hangisi görüyorsun? Süper yapmıştım. Süper yapmıştım. Ben başlayayım. Böyle bir bugün sizlerle birlikte ben bunu tanıtacağım. Böyle soğuk serviste Somebody call for search! Search for the win! Herhalde zannetten vardı yani. Aga be ya. Arkada şey var ya, kırmızı şey. Gözüm şey var. Ne falan çok iyi yapıştırdık. Fazla kalmaya başladı. Biraz da şarj edelim.
var. Direkt buraya koyayım da. Çok sıkıcı. Sonra zaten bir sürü ödevde arkadaş. Geldim de geçiyorum. Hala bulaklarla karşıya Duvar kuru bir karakter atladığım için çok sıkıntı. Ben ne yaptım lan? Teksin liderim. Hadi bizim morukları yüzünden ben yedim. What's this?